Salud ta un un prioridad enorme pa nos di MEP. Un pueblo cu no tin su salud no por progresa. Y p'esey nos ke para ketu un rato riba e servicionan cu ta wordo duna den e area di salud. Cu no ta e servicionan den momentonan aki di calidad miho cu tin. Pero ora bo papia cu e enfermeronan, cu e dokternan, cu e specialistanan, bo ta mira cu nos tin hendenan cu ta traha cu alma y cuerpo dedica den e sector aki. Hendenan cu sinceramente mi ta sigur cu si nan haya un poco mas apoyo, un poco mas sosten y mas hende pa yuda nan, nan por logra eleva, hisa e nivel di calidad di cuido di salud cu nos tin kinan na Aruba. Combersando cu hopi hende den e sector aki, nos tin un paraket un rato prome na nos enfermeronan, paso esaki no ta no ta algo di haci wega cune. Enfermeronan awor aki ta trahando bou di un presion enorme paso nos falta hopi enfermeronan na hospital pero tambe otro camindanan caminda cu nos tin enfermeria. Anto si nos no atende cu e tema aki, si nos no logra soluciona esaki den corto plazo y especialmente largo plazo nos ta keda cu un problema di e nivel di cuido cu nos por duna. Con nos ta bay atende cu esaki? Nos tin cu bay stimula nos hobennan mas pa bay den e sector aki. Nos tin e sector di salubridad y cuido na EPI cu ta un bon sector, un bon scol, un bon educacion pa prepara nan pa drenta e sector kinan. Lamentablemente ora cu un studiante caba EPI, sector salubridad y cuido, e no ta haya trabou facilmente den hospital. So hospital ta bisa cu pa bo traha na hospital bo tin cu sigui un training di un par di luna te cu un aña adicional. Keme obviamente loke EPI ta ofresé i loke hospital ta pidi no ta den konkordansia ku otro. Nos tin ku stem nan af, bo tin ku hisa esaki, baha esei òf hisa tur pa bo por logra ku bo hóbennan mes ta esunnan ku ta sigui i nan ta drenta hospital i nan por traha einan. Esei ta unu. E nivel di e lokual ta wòrdu duná di e opleiding na EPI nos tin ku bai revisá. Pasobra tantu bal nos prepará nos hóbennan na EPI, anto nan no tin un trabou kinan na Aruba mes. Ma esei ta e promé kos ku nos tin ku hasi. Di dos, ta nos tin bai mira e salario i e benefisionan primario i sekundario ku tin den e sektor kinan. Pasobra vários hóben a bisa mi, nan ta bayendo e estudio kinan na EPI, pero nan a bisa nan no ta bai traha despues kinan na Aruba pasobra e salario no ta lokual ku nan por biba di dje. Nos nan tin pensa di sea bai na eksterior òf hasi algu diferente. Anto esaki nan ta kono ku ta pone nos para ketu i bisa, mira, si esaki ta un sektor, nos mester di hende pasobra salud ta importante, anto yora nos mester perkurá pa e e benefisionan ta mihó. Nos a kombersá ku AZV siman pasá, nos a reuní ku AZV i nos a papia di loke nos ta yama un manpower planning, esta kuantu hende mester den sektor di kuido. Awor AZV su énfasis ta mas riba kuantu ta kosta i si nos por pag'é. Pero nos no ke bai riba esei, nos ke weita kuantu nos tin mester pa por duna un mihó kuido. Pasobra si bai bai tene kuenta ku e plaka, tene kuenta ku kiko nos por paga, si bo tene kuenta ku esei so, nunka bo ta sali afó. Naturalmente e aspekto finansiero ta importante, pero ban mira promé kiko ta loke nos mester. Hospital di mester i kuarenta enfermero. No tin un bleki ku bo ta habri i bo ta saka enfermero pone nan. Ki ta pasa? Mester buska hendenan di eksterior. I no ta tur ora esunnan ku bini Hulanda por komprondé mentalidat e kultura di kinan na Aruba. Ke men nos tin bai pensa hopi bon kon nos ta bai atendé ku esaki na korto plaso, si ta kuarenta tin mester, di unda nos ta trese nan, kon nos ta trese nan, anto pa largo plaso kon nos mesun hendenan ku nos ta bai eduká òf leid op na EPI, sea algun ta keda Aruba riba nivel di mbo bai traha, otronan ta bai Hulanda òf otro lugá bai spesialisá na nivel di hbo i bin bek e ora i traha. Ke men, nos enfermeronan ta e wesi lomba di nos kuido di salud i nos tin ku duna nan mas atenshon. Nos mester mas hende pa traha den den e área aki, no mas nos tin ku perkurá pa lokual nos ta duna na EPI ta brinda nan e oportunidat pa drenta trabou di biaha i ku e pago i e benefisionan sekundario tambe ta na nan lugá pa asina nos por atraé mas hóben i esnan ku ta trahando kaba pa bai traha riba e tereno aki. Asina nos tin pensa di ataká e problema kinanan i ohalá ku nos por konta ku e sosten di pueblo di Aruba pa trese kambio i por solushoná e problema aki tambe. Esaki ta E Arubiano, bo website.